Hey, 2022, Gott sie met junt. Happy New Year. Hey, kjikj waut ekj hia hab. Teddy Bears. Ekj späl hia jrods met ons, mie, Janaya toop. Dan sach ekj onse Teddy Bears hia un dan docht ekj soo, man, bie kjlien wudd ekj emma haben wullt Teddy Bears haben. I don't know about you, but ekj wudd haben jlikj soo dise Teddy Bears to haben. Un weet jie, miene Onkel un Taunte, dee hauden soo stonen. Ekj docht soo, man, ekj wensch, ekj haud uk soo stonen. Weet jie, nu hab wie soo hia Basement Band un nu späl ekj met dee. Nu docht ekj hia soo. Ekj saut hia, kjikj no dee, dan docht ekj soo, ha, ekj wudd hia schon mol soo, jie haben jlikj, nu hab ekj dee hia, dee Dikj, dee Schwert, nich? Soo, hi. Un, yes. Soo väl es en ons Läwen soo. Wie wudden ons some Dinja wenschen un wie haben dee nich, okay? Un dan lot wie dee haben, dan woa wie dee schmocken. Oba ekj sie nu uk een kjlien bät jrata aus dan. Oba jo, hey, Gott sie met junt. Un hey, ekj well eent von dee een kjlien bät von räden. Väle Menschen sent es dit, en nieet Joa doonen väle Menschen sikj väl väanämen. Okay, eenje wellen doll exercise, eenje wellen weinja äten, eenje wellen nich soo väl Snacks äten, eenje wellen bie Bibel läsen, eenje wellen dit un dit un dit Dinja doonen. Väle Menschen sajen, Jesus, dit, näm die nich irjentwaut väa, because du kjrichst ieescht daut Onmoot dich doa, un dan daut Oaja aus ieescht. Un ekj stoa aun met eene Wajch, oba eene Wajch well ekj die sajen, waut väanämen es goot. Wan wie daut bloos derchfieren. Wan wie ons nich de gaunze Welt väanämen, oba daut, waut wie ons väanämen wellen, daut woa wie derchfieren. Un ekj well junt bloos sajen, waut passieed. Een Joa trigj, krakjt soo aus vondoag. Okay, 2021, ieeschten Januoa. Un wie dealen met väle Menschen dealen, un dan wia een Mejal bie ons, un wie dealen met dee, un dan deed miene Fru räden to dän Mejal. Un ekj saut bie see un horcht. Un dan säd miene Fru to dee, läs Psalm 91. Un doo dän äwa die spräakjen. Emma wada, daut läs dän äwa die un spräakj dän äwa die, because dee es, dee rät väl von waut Gott fa ons haft. Un dan docht ekj soo, wow. Weet jie waut, dän Psalm, waut ekj to mie näm? Mie fält uk aul, mie fält uk doll aun mea, mea Gott siene protection äwa ons. Un dan jinkj ekj, dan läs ekj dän äwa. Weet jie, dan deed ekj some Dinja, deed ekj hia, un ekj well die waut motten spräakjen. Dit hab ekj äwa mie jedonen. Un ekj haud daut jeseenen von Säajen daut es. Un wan du daut west kaust, ooda du kaust irjentwaut aundret, oba ekj well bloos sajen, waut von Säajen daut es, wan ekj waut väanämen doo. Un ekj neem mie daut väa, Psalm 91, dee woat 2021 jieda Dach, waut ekj dän well äwaläsen. Jieda Dach, okay? Un dan deed ekj dise Städ. Daut sajcht, Varsch 2 sajcht daut, dee woat toom Harn sajen, du best miene Tooflucht un miene vesechre Staut. Daut sajcht, dee woat. Dan deed ekj doa han schriewen, ekj woa toom Harn sajen. Un dan Varsch 4 sajcht daut, hee woat sikj die unja de Flicht nämen. Dan deed ekj doa han schriewen, hee woat mie unja de Flicht nämen. Un soo steit daut ekj de gaunze Varsch derchgonen. Dan Varsch 5 sajcht daut, du woascht nich Angst haben, daut de Nacht waut Schrakjlichet passieren woat. Dan deed ekj mie sajen, ekj woa nich Angst haben, daut de Nacht waut Schrakjlichet passieren woat. Un ekj spruak daut äwa dän gaunzen Psalm, daut ekj mie daut soo oppschreef, daut ekj doa bowen, jo, ekj weet nich, aus jie daut seenen kjennen. Ekj haud doa bowen aulawäajen, ekj hab jeschräwen, mie han jeschräwen. Un dan deed ekj mie dän Psalm jieda Dach äwaläsen. Un dan waut von Tiet daut wia een Dach. Ekj meen, woo lot daut wia, oba emma, jieda Sowes. Ekj läs dän Psalm äwa. Un daut deed mie Gloowen jäwen, waut de Bibel sajcht, daut stemt. Un daut haft mie sea, sea jeholpen, 2021, wan de Menschen uk aula rom mie Angst wieren. Un säden, du hast de Krankheit, du hast dit un dit un dise Dinja. Weet jie, ekj hab Psalm 91, hab ekj äwa mie jesproaken, äwa miene Famielje jesproaken. Dit es waut Gott sajcht, dit es wäa wie sent, wie kjennen secha sennen, wie woaren protect sennen. De Enjel woaren ons opphäwen, de Enjel woaren ons hoolen. Wie doawen nich Angst haben fa waut de Welt haft, wie kjennen kjikjen no Jesus. Un weet jie, daut halpt mie derchtofieren. Okay, un dit wia een sea, sea wichtja Dinkj. Dan woa ekj noch eent sajen. Un dan wia daut oba soo, un dan wia ekj, un waut ekj jlikj, daut wia nu 2022, aus ekj kaun sajen, nu 2021 hab ekj daut derchjefieet. Un nu well ekj von dit räden. Daut jeit mie scheen to sajen, waut Gott mie haft jeholpen, dit derchtofieren. Oba dan, en dän 7. Januoa, ekj haud hia oppjeschräwen, 2021, dan jinkj ekj derch eene Tiet, wua mie soo feeld, Gott well mie, aus wan hee mien Jebäd nich erhieet. Ekj weet daut Gott, dee hieet mien Jebäd. But I don't know, du, but sometimes wie feelen soo, Gott hieet onse Jebäda nich. Un dan säd ekj, Gott, okay, ekj moak miene Uagen too, ekj säd, ekj feel soo needich, daut doa fält somewhere derchtobräakjen. Un dan sach ekj en Vision Psalm 20. Un dan bläd ekj doa han un dan läs ekj Psalm 20 un daut sajcht bat Varsch 2 sajcht, mucht de Har die auntwuaden, wan du en Veläajenheit best. Mucht Jakob sien Gott sienen Nomen die secha hoolen, mucht hee die een Heiligtum Help schenkjen un die Zion biestonen, mucht hee aul diene Opfa denkjen un diene Brauntopfa aunnämen. Un soo jeit et bloos aun un aun, un waut daut sajen, mucht hee die schenkjen, waut dien Hoat velangt, un aules jelinjen loten, waut du plonst. Un weet jie, un dan saj ekj soo, wow, dit fält mie uk. Un dan deed ekj Psalm 20 uk, un dan deed ekj mie dän utwendich lieren, un dan deed ekj dän derchgonen. Jieda Dach, jieda Dach. Un weet jie, daut es een Säajen opp een Joa, waut eena seenen kaun, waut eena jelieet haft. Un dan en Psalm 127, daut äwa miene Famielje spräakjt. Gott sajcht, wua de Har nich daut Hus bieet, oba wan dee vejäst daut wia, wua de Har nich äwa de Staut wia, wia de Wajchta vejäst, opp dee nich tiedich oppstonen. Lang Doag oabeiden, lot doa sennen, jie brucken met Sorjen nämen. Waut meent daut? Sorjen nich äwa onse Famielje. Wie sorjen nich, wie sorjen nich, wie vetruen, wie jleewen, wie plonen, oba wie sorjen nich. Weet jie, dan dän Psalm. Un ekj well bloos sajen, daut wia een Säajen, aus et jewast 2021 äwa mien Läwen to spräakjen. Un ekj well bloos sajen, wan wie äwa ons Läwen spräakjen, un wan wie somewhat en ons Läwen 2022 nenspräakjen, un ekj hab some Dinja, waut ekj de 2022 well doonen. Oba weet jie, ekj well uk verräden, waut daut Joa äwa es, because ekj well ieescht mol, John saul ieescht mol jereinicht woaren. Weet jie, dit Psalm, wan ekj bloos dän junt well lieren, un mie dän nich ieescht haud deep nenjepraunt en mie, dan es uk goa kjeen Läwen, jo, felt sikj mie daut foaken soo. Weet jie, un doawäajen es et soo wichtich, daut wie ieescht mol aunschaufen doonen un dan rutjäwen doonen, nä? Un dit es mie een groota Säajen jewast. Un ekj well die bloos sajen, von wua emma du best, spräakj Läwen äwa diene Famielje, spräakj Läwen un Säajen äwa dee. Wua emma du best, du hast de Krauft en diene Tung, daut sajcht diene Tung, dien Mul haft de Krauft toom Doot räden ooda Läwen räden. Wan wie somewhat sajen, waut du jleefst, waut du west haben, daut diene Famielje saul sennen. Wua saul diene Famielje en de Tookunft sennen? Wua saul diene Grootkjinja sennen? Wua saul diene, waut emma du hia deist haben, wua saul daut sennen? Waut saul met dien financial gonen, met dien Jelt? Wua west du haben en 10 Joa wieda? Wua west du dan? Nich sorjen, wie haben kjeene Fräd to sorjen. Oba wie kjennen plonen bloos. Sajen, okay, waut woa wie doonen? Un dan woa wie gonen läsen. Un dan daut woa wie äwa ons spräakjen, soo waut wie daut jleewen dan. Aus wie daut jleewen ooda nich, foaken wie motten daut foaken hieren, waut wie daut ieescht mol bejriepen kjennen. Ekj mott weens soo. Un dan besonda Psalm 91, daut es mie soo wichtich jeworden, wan ekj dän äwaläsen doo. Wan daut emma wada sajen deit, kjeena woat jäajen ons kjennen komen. Wie gonen äwa daut. Gott haft ons Krauft jejäft, om dise Dinja äwagonen. Wan wie daut doonen, dan opp eemol aus wie bie Menschen räden von, oh, wie sent aula krank un dit aula un daut aula. Du feelst die gaunz secha, wan du weetst, wäa en die es. Amen. So, jo, daut es waut ekj well sajen fa 2022, wan wie somewhat ons väanämen un daut derchfieren. Em Nomen von Jesus. Un Gott woat daut säajnen. Amen. Gott sie met junt, come forwards. Un ekj spräakj Läwen un Säajen äwa junt 2022. Em Nomen von Jesus.